¿Qué tal a todos? Aquí estamos presentándole la preparación para un cambio de centro de carga de un M4 modelo SS4458. Ya el que tiene está funcionando, pero de repente hace falso, empieza a moverse el cable y ya no deja cargar, así que vamos a checarlo. Ya lo tenemos aquí en la base para que no se mueva, entonces vamos a tratar de quitarle esto. Ya está. Para ello pues vamos a tener que poner un poquito de cinta Kapton para que se logre cubrir bien los demás componentes y no se vayan a desoldar. ¿Sí? Así que vamos a ponerlo ahí bien. En esta zona vamos a poner la cinta Kapton. Así que aquí la tenemos. Vamos a cortar un poquito y de ahí se la instalamos. Y así, a medida de que no vaya a dañar el calor los demás componentes. Después de eso podemos instalarle o ponerle un poquito de pasta para que este logre desoldar el centro de carga de manera rápida, sencilla, y no haya tanta complicación en quitarlo. Así que vamos a ponerle un poquito alrededor y ahorita procedemos a ponerle lo que es calor. Estas patitas aquí y de ahí en la parte de atrás. Ahí quedaría. Ahora vamos a meterle calor y estar al tanto para que este se logre desoldar de manera fácil. Aire caliente, tenemos a 300 grados, 4 de aire. Si vemos que no despega fácilmente, le podemos ir elevando un poquito. El otro centro de carga que le vamos a poner pues es este, similar, ya que le faltan unas patitas, pero sí logra quedarle. Está costando más de lo normal en sacarlo, pero ahí sale. Va reblandeciendo. No necesitamos que las patitas de atrás pues también logren desoldarse. Y ahí está. Ya salió. Aquí está. Centro de carga que tenía. Ahí quedó fuera. Ahora vamos a tener que pasar un poco de malla para desoldar, limpiar bien las patitas y de ahí poderle poner el otro centro de carga. Muy bien, pues ya tenemos aquí la malla. Vamos a colocarla para que pueda ir desoldando todos los recibos. Vamos a aplicarle un poquito de pasta flux y entonces con el cautín empezamos a limpiar esa zona.
manera de que quede libre y así poder instalar la nueva sin necesidad de que algo nos estorbe. Normalmente eso está bien. Aquí es donde van las patitas delanteras y acá es donde pasan los datos y corriente. Así que ese pues debe quedar bien limpio para que las otras puedan quedar ahí bien. Al parecer una pista está dañada, así es que entonces vamos a tener que arreglárselo. ¿Sí? Una de ellas. Entonces vamos a tener que arreglársela para que quede bien, si no, no va a servir el cambio. Muy bien, entonces vamos a tener que arreglarle esta, ver dónde topa, a ver dónde jala corriente y ponerle un puentecito. Así que como hemos visto es esta línea la que está dañada, así que para ello vamos a tratar de ver de dónde viene. Y vamos a tener que jalar un puentecito de este componente aquí para poder pasar la corriente, para que funcione, si no, no nos va a quedar. Así que entonces vamos a tratar de hacerlo. Para ello tenemos aquí el hilo esmaltado, carretito. De este vamos a utilizar un pedazo para poder hacer el puente. Y entonces pues vamos a ponerle un poco de pasta para soldar, estaño y pasta para poder soldarlo. Ahí está. Ahí está, entonces vamos a recorrerlo más hacia acá para que quede como línea y a la hora de ponerle el centro de carga entonces haga buen contacto. Y ahí vamos a tener que cortarlo para que logre quedar bien. Vamos a acomodarlo bien. Vamos a recortarlo un poquito para que no quede muy largo. Y pues ya ahí quedó, lo podemos ver, ahí está. Entonces vamos a ver qué tal queda. Esperemos que no. Ya vimos que no hace contacto con alrededor, entonces ahí una puntita logrará tocar el centro de carga. Así que vamos a ponerlo
y después checamos continuidad y todo. Así que vamos a ponerle un poquito de flux. Un poquito nada más para que logre agarrar bien a la hora de soldarlo. Ahora sí vamos a proceder a poner el centro de carga. Una de las técnicas que yo he ocupado es forrar la parte de arriba con cinta Kapton en lo que se solda. ¿Por qué razón? Porque a veces por esos huequitos, si se pasa de calor, entonces se derrite lo que es adentro la plaquita y luego ya no hace contacto. Y varias veces me ha tocado reemplazar 2 o 3 veces un centro de carga, así que por eso uso esa técnica, ¿verdad? Puede funcionar ya que se protege. Así que vamos a meterle calor y a presentarlo. Y es que para que entre bien, la parte de atrás lleva dos ganchitos, entonces esos son los primeros que tienen que traer para que logre asentar bien. Ok, vamos a volverlo a poner. Ahí está, ya lo volvimos a poner. Ahora que tratar de que ingresen esos huequitos. Vamos a tener que modificar un poquito más para que logre quedar bien. Muy bien, pues ya lo hemos colocado bien. Ahora vamos a derretir un poquito, meter calor y tratar de que se pegue. Se le quitó la cinta, así que vamos a ver si ahora calienta más. No pegó bien. Así que vamos a meterle más calor. Y a probar.